Hami nunga marnatampak pomparan ni ompunami Borsak Sirumonggur. Las dison do udut di angka pargellengonnami, boru, bere, ibebenana i. Sada-sada ma hami, amang. Jadi asa marmula gabe marmula horas di angka panggabean nang parhorasan di hami saluhutna pinompar ni Borsak Sirumonggur. Asa baen damang ma gondang mula-mula i. Gabe ma jala horas, amang parmusik. Nunga dibaen damang gondang mula-mula i. Asa marsomba ma hami tu Amanta Debata di bagasan tingki on, di na mamuhai ulaonnami, di na pasahathon adat na gok tu raja i hula-hulanami marga Nababan. Asa tongtong Debata na manjongjongi ulaonnami sadari on. Baen damang ma, amang, gondang Gabe ma, amang, asa hupatolu hali ma, asa marliat gabe marliat horas di hami saluhutna. Hami na marhahamaranggi nang di angka pargellengonnami, asa baen damang ma gondang liat-liat i. Dos ma roha sian. Imana ma jolo, imana ma jolo. Iya. Masuk, masuk. Terus, coba, lanjut, Pak. Jolo, jolo. Iya, tahu dulu, Pak. Molo tu boru adong hubaen hami baen on. Gabe jala horas. sian borunta, hupasahat hami ma acara on tu boru. Mandok hata. Mamungka parsaripeon na imbaru nantulangnami dohot tulangnami, laos manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Diarahon hamu do hami angka rajanami, raja ni hulahula, angka borumuna, beremuna, ibeberemuna, na adong di luat on, baik pe na di luar ni huta on. Rajanami, raja ni hulahula, ala nunga sian dos na rohanta i. Songon dia pe somba ni hami, adong do nian acara ni hami angka gellengmu nangkin, manombanomba hamu angka hulahulanami di las ni rohanta di bagasan sadari on. Alai rajanami, dos ma rohanta. Tung pe naung sahat i saluhutna angka pasupasu i manungkun hami angka gellengmu. Molo dung pe sian dos ni rohanta i, naung singkop saluhutna di sombasombanami, i ma di bagasan ulaonta di bagasan sadari on, manungkun hami rajanami, naung sahat ma i angka rajanami angka pasupasumuna i tu hami angka parborumuna. I ma sidohononnami angka raja di hamuna hulahulanami. Lumobi ma hita na marhahamaranggi nang di angka boru, bere, ibeberena saluhutna. Di bagasan tingki on, na sisada pangidoan ma hita tu Amanta Debata marhite naung manjalo pasupasu parbagason ianakhonta nang dohot parumaen. Asa sada ma tangiangta tu Amanta Debata, asa anggiat keluarga sitiruon, keluarga na berbahagia, tu angka ari na mangihut, tumpahon ni Amanta Debata marhite di angka tangiangta. Di hita saluhutna, nunga tangkas nangkaning tabaen songon dia di angka las ni rohanta, songon na manomunomu mangkalashon anak dohot parumaenta. Lumobi ma di hamu angka amangborunami, namborunami saluhutna. Ba, dos ma rohanta, Tuhanta i ma na mangaliat singkat ni marlipat ganda di hita saluhutna. Asa diliat di hita nang lumobi ma nang sada ni roha nang di angka hahipason. Asa songon hata umpasa ma dohononnami. Asa binanga ni Sihombing dompak sian dolok ni Purbatua, asa tu sanggar ma porik, tu lubang ma tong satua. Di hita saluhutna pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur. Asa tu angka ari na mangihut, asa diimbur magodang ma angka na metmet, na magodang sahat ma pepeng saur matua. Asa gabe ma na niula sinur nang angka na pinahan. Asa horas pardalandalan, mangomo nang partigatiga, sai ditambai Debata ma di hamu saluhutna di angka na marjabatan. Asa di huta pe hita tung na so jadi mahua, di angka pangarantoan nang di balian pe hita tung na so jadi marmara. Songon i ma, songon hata sian bona ni hasuhuton, mauliate ma di hita saluhutna. Molo tung adong hita na manambai, adong dope? Sada hata ma hita sude, mauliate. Amang na malo, nunga sada rohanami saluhutna pomparan ni ompunami Borsak Sirumonggur. Asa sahat na uli, sahat na denggan. Baen damang ma hasahatan dohot sitiotio. Salpu ma.